masyarakat itu mau minum toyo niki, mau minum air hujan. Karena mau kula matur ngejak ngombe banyu udan niku luwih gampang, luwih angel dibandingane ngejak ngombe ciu. Luwih angel bu ngejak ngombe banyu udan itu. Bahkan ada beberapa saya ditanya, "Oh, karena minum air hujan gigi saya keropos." Nggih mboten? Wonten ngoten niku. Ning tak jawab sakniki ora ono kepikiran apa. Ada yang gara-gara minum air hujan, nah termasuk salah satu yang saya hubung. Toyo yang diproses dengan cara elektrolisis ini untuk memaksimalkan fungsi air ini, karena di air basah ini kandungan pH-nya atau potensi hidrogennya tinggi sehingga daya tembus ke sel ini luar biasa cepat. Karena apa? Kenapa saya ngajak masyarakat untuk meminum air hujan ini? Karena masyarakat ben ngrasake nek unjuk banyu udan untuk kesehatan kita itu bagaimana? Akan lebih sehat Bapak Ibu. Kenapa? Orang sah diproses ini tunjuk mendino sehat. Pertama, karena memang air hujan ini sangat bagus kualitasnya pertama. Yang kedua, karena sebelum jatuh ke tanah, relatif dia itu rong kenor getan warna-warna, dia bentuknya cilik-cilik. Orang gede-gede sehingga inilah air yang mudah masuk ke dalam sel. Misalnya masih ngayang mbah-mbahnya awak dhewe biyen ngombe banyu sumur aku kok nggih kok mbah-mbahne biyen ning ngombahi ora nganggo deterjen minggu lerak apa-apa ora biak-biu, ora ana plastik warna-warna. Nek uwuh godhong kowe ngeke neng jogangan. Nah nek sampean saiki beda ini, kemudian ini mempengaruhi kualitas air sehingga air-air sekarang di tanah kita itu banyak tercemar oleh mikroplastik. Itu hasil kajian di Koton saat ini Bu. Nah, ketika kok panjenengan ngunjuk sing toyane saged mlebu sel, maka ini nanti yang dibangun daya tahan tubuh jenengan. Karena apa? Nutrisi seberapa jenengan asup niku langsung mlebu ning sel. Sel nek diresiki, ora mandeg ning jaba dadi kolesterol, dadi asam urat, kokean sambat ngoten niku. Oke Bu, air yang masuk ke dalam sel apalagi diproses seperti ini sing bentuke luwih cilik dadi tambah cuwilik, daya masuknya ke sel tambah dasar. Mulane niki mengke nek wonten sing ngunjuk toyo niki ada beberapa efek dari proses detox nyuwun preso kula. Makanya ini nanti kalau ada yang luar biasa dari proses elektrolisis air ini nanti tubuh kita menjadi lab Bu. Karena misalnya saya rupiah tiga sing ngunjuk sekawan tengah jeng niki dampak ngunjuk pisanan warni-warni lho. Mengke dampak ana sing mumet, ana sing liar, ana sing keringetan. Niku wis sesuai amal perbuatan jenengan. Biasane kita kelakuan jenengan ngoten niku. Nek yo ana sing ora apa-apa nek dalane lurus-lurus ngoten niku. Biasane terus mengke mumet ramani kok ngendika kula. Nggih to. Nek kula yo ora apa-apa, jenengan pengen di apa? Diviralke apa face to face ngoten. Gitu. Jadi memang air ini luar biasa sehingga ini sangat efektif untuk terapi Bu. Kan mriki niku terapi sing saka HIV nganti kanker-kankeran luka banget mendinten Bu. Saya tuh sampai heran Bu. Masya Allah sakit sekarang itu. Kenapa banyak sakit sekarang ini luar biasa? Karena memang tidak matchingnya dalam kita berpikir, dalam menata hati dan perilaku kita Bu. Insya Allah termasuk masa pandemi ini nyuwun sewu. Yang baik-baik yang insya Allah tidak masalah. Yang melakukan khawatir karena ini pikiran khawatir pertama, was-was yang terlalu tinggi sehingga menurunkan imun. Sing jenenge wabah, sing jenenge pandemi itu ada. Kita tidak perlu menafikan, tapi disikapi dengan wajar. Karena itu memang sunatullah yang niku. Betul lho. Dinten nggih kula nganut asu niku. Kamu kula niku kadang-kadang aku iki dudu satgas kok mendino lapori. Oke. Tapi ya ora apa-apa alhamdulillah. Dan alhamdulillah Bu, pendampingan kita itu jauh lebih cepat negatif daripada yang didampingi dokter. Karena dokternya vitamin oke, ning banyune biasa dadi vitaminnya yang mlebu ning sel sithik-sithik. Nek saya piye cirane mbok jenengan menjak dahar kangkung, ki sarine mlebu ning sel. Jadi bisa efektif segera membangun daya tahan tubuh kita melalui sel-sel yang sehat tadi Bu. Maka air ini ketika kita minum di dalam tahap pertama mendetok tubuh kita. Ini balik ke awak dhewe kaya wingi uni sehingga kita berproses normal, nanti akan terjadi proses regenerasi sel. Wong serencong niku awalnya nggih niku wau. Dalam tubuh kita menjadi serencong karena ada sesuatu berawal dari apa? Errornya sistem tubuh yang tidak terus tertolong. Yang saya niku wonten bapak-bapak saya tidak matur di atas 50. Ya dodoke ya di atas 50 ngoten nggih Pak. Ya ngapunten di atas 50 biasane niku ngujuke awis-awis sareng.
Karena memang di atas 50 tidak ada rasa haus. Biasa mawon ngoten. Nggih. Maka nanti yang sewu ini dibutuhkan air-air yang memang bisa masuk sel secara keseluruhan, sehingga air ini bisa mendistribusi nutrisi ini ke seluruh salinan saraf kita. Sel-sel di saraf kita yang sewu kenapa kadang-kadang nek piye sepuh nika keju-keju, gringgingan dan sebagainya. Niku mergo oksigen nggak terdistribusi dengan baik. Alat transportasi ini gegeden ra iso mlebu sel, Bu. Nah, ini dibutuhkan alat transportasi karena air di dalam tubuh kita mempunyai banyak manfaat, tidak hanya dia sebagai penyeimbang suhu. Rata-rata waktu panas kurang lebih ya karena penyeimbang suhu. Kemudian salah satunya dia berfungsi untuk menjadi alat transportasi yang sangat efektif untuk bisa masuk ke sel. Nek nganggo banyu biasa, dudu banyu dan mungkin nutrisi atau oksigen yang masuk ke dalam sel hanya 30-40% maksimal. Tapi kalau pakai air hujan ini insya Allah 90-100% masuk, sehingga cepat terbangunnya daya tahan tubuh dan terjaganya daya tahan tubuh. Mulane niki nek dienggo pasien terapi sing COVID sakniki sangat efektif. Nek asame niku nggo COVID nggih kula kan ngaturi ngunjuk ora ming dienggo semprotan di luar. Nek ajeng ngunjuk toyo asam silakan konsultasi dengan saya dulu. Berarti selama ini masalah kita di mindset kita, di pikiran kita. Kenapa kalau Bang Mendi? Seger. Mandi air hujan dan benar masalah. Terus dan tidak masalah kan? Dan seger toh? Segernya masih terasa saat ini toh? Terus ini orang terus ki. Niku bagian hidayah yang terjeda modelnya iki. Karena terus suwe-suwe gitu. Hidayah yang terjeda. Dalam berapa lama menyimpan dari hujan terus bisa diminum itu berapa lama? Jenengan selama ini ngunjuk toya sumur, Bu? Wih, kok jenengan kemudian selama ini ngunjuk air sumur toh? Iya. Napa air sumurnya juga ada kadaluarsa, Bu? Enggak ada. Nah, ini ngoten iku. Napa jenengan ngeten, wah ya bayi sumurku ki kadaluarsa ning umur aku 1 tahun berarti wis 1 tahun saya ngombe ngoten iku. Bayi sumur jenengan ki asale kok banyu dan sama tengah niku teng napa Bu tempatnya niku? Saya kendi. Nggih enten jentik-jentik mboten. Kalau yang namanya jentik banyu sing jenenge nyamuk niku seneng tenggen sing banyune resik, Bu. Niki bedane nyamuk karo menungso kan nyemek-nyemek segelem nek nyamuk niku senenge tenggen banyu resik. Enggak niki tenang kok yo Bu. Kula matur ki lho. Masyaallah. Iki jan pancen iki. Bu nun sewu sesuk nek parenting niku ora parenting par guru riyen nggih. Niki kudu ketok wis lenco-lencone nemen iki kula matur napa niku imite apa. Itu memang iya, Bu. Nek cukup disaring tidak masalah. Enggak masalah. Justru malah menunjukkan airnya bagus nek niku nyamuk jernih itu airnya. Karena nyamuk itu tidak bisa tahan dengan air yang kualitasnya buruk. Oke nggih? Sampun? Berarti mangke kesok nggih nunjuk toya Jawa? Mau nggih? Salam air hujan. Sehat. Nunjuk toya Jawa ki terus nyantel jebule ya isih loading. Berarti jenengan iki judule selo kurang le ngunjuk toya Jawa jenengan. Wis aku niki sedo selenco niki. Aduh Bu, bukan soal harap maklum Bu, kebangetan jenengan. Mami kukulan iku maklum terus Bu, selalu maklum. Nggih. Jadi harapannya panjenengan nanti menampung kemudian ngolah sak menapa mawon dan ngolah cara napa semoga sing serta pegawai jenengan menapa. Kula niku tesih kelingan Bu jaman kula cilik. Karena kula lahiran di bawah sekian. Ngoten iku. Jadi wekdal cilik riyen jaman kula cilik niku nek pendak ngarep omah niku wonten gentonge. Ten dhuwur gentong niku wonten siwure Bu. Nek sing duwe kagungan dalem niku modho duwe sithik. Niku biarane sandinge ana telo digodhog ana napa. Wong liwat niku etuk mawon dahar kalau ngunjuk. Siwur niku nganti 1000 lambe, Bu. Kok ngono ya sing gawe nyanyian 1000 lambe. Siwur niku nganti 1000 lambe ya ora apa-apa karena lingkungannya masih
bersih. Kemudian apa yang keempat menadak masyarakat nabung Bapak Ibu. Jenengan mau ngendika nek jenengan biasa nggunakake banyu sumur. Tak takon. Banyu sumur kuwi tabungane sapa? Bu, sumur sing panjenengan bedinten iku tabungane mbah-mbahne jenengan. Manggente nabung ora nanti budak-budak nake wae. Nggih, nabung dengan banyak cara. Nah, makanya harapannya juga syukur nanti di yayasan ada percontohan-percontohan ini Pak, karena ini nanti contoh yang bisa dilihat siswa. Masyarakat awake dhewe termasuk siswa niku jane sinau akeh le nganggo mripat ra nganggo utek. Sakniki contoh apa Bu? Kula ngomong banyu udan nek kula ora nglakoni nampung ora ngombe wong percaya mboten? Mboten. Mengurite kita rasa roti sampean bendinane nek roti sampean bendinane ya tetep dipaido sampean. Nah, keteladanan ini menjadi penting, Bu. Termasuk jenengan bocah-bocah nggawa mimik saka dalem ya, kok jebul jenengan malah mundut ning sekolahan. Contone ngono kuwi lho, iki contoh. Wih, tenan ujuk pamitan meneh, ora serencong. Nah, nggih niki penting ini. Menabung, karena apa yang kita lakukan ini akan menjadi contoh orang lain. Harapannya kita itu kan menjadi khairun nas li anfa'u linnas, yang memberi manfaat ke orang lain. Manfaat niku ora kudu jenengan kayak duit, ngekaian, bukan, tapi contoh baik yang panjenengan lakukan ini juga manfaat. Wah ibu kae ngene takon, "Bu kok jenengan apa teh jarang nggih napa?" Sesuk mesti tanggane jenengan takon lho niku. Wah niki kula mimik, aduh jangan tuh ya jangan kok dimimik karena saya ingat tamu saya kemarin. Bu, air hujan itu kan buruk Bu. Loh buruknya dari mana? Loh itu penguapan dari ini. Terus yang tak ombe banyu sing dia diwake kuwi mau, kuwi lebih buruk enggak tak ngono? Kaget deh. Mungkin deh. Nah penguapan itu kan sudah sarinya. Lah kuwi sak ampas-ampase lho tak ombe tak gitu kan. Mungkin boten. Berarti mungkin kontur saking mriki napa? Terus konsumsi. Bareni. Wah, wis rada fokus. Niki tok sing fokus niki tok wis kaya ngujuk banyu dan Cedak tonge kan. rasa srenco wong jenengan ya milih sing adoh sekoto, makudu, ora cedak tong ya iso. Iki kok ternyata suwe-suwe malah pinter nganu lho. Daya wau daya. Bu, oh tidak bener. Iya. Pohon bener niki model-model tidak iya niki. Wes. Harapannya yang kelima apa? Yang kelima masyarakat nanti mandiri, Bu. Mampu menampung sendiri, mengolah sendiri secara tidak langsung. Ketika jenengan melakukan ini niku jenengan sebetulnya sudah belajar untuk memanajemen air sendiri. Sing niku rata dulange teng pundi-pundi. Oh iya, aku ki sak omah 5, paling orang ngombeku banyu dan berarti aku ketika hujan itu aku harus punya tampungan sekian ben mengko udan berikutnya aku tetap ngombe banyu dan niku jenenge wong bersyukur, wong mikir pandai memanajemen itu seperti itu. Oh mau tanya itu kan tadi alurnya nampung terus mengolah minum, berarti sebelum diminum harus diolah. Napa setelah nampung bisa langsung diminum? diolah itu jangan selalu punya punya pemikiran diolah kuwi kudu nang dhuwur kompor, kudu dimasak. Tapi jenengan treatment menampung dengan baik itu juga sudah bagian dari mengolah karena tunjuk langsung bisa. Urut-urutane kleru ora apa-apa. Nek iso yo bar nampung ki terus yo ngejak do diolah. Karena banyak masyarakat kita enggak yakin karena wah banyu kok ora diolah terus di Kira-kira nek saking grojogan langsung niku ngolahipun pripun? Lah napa di nepirin apa terus disaring niku nek saking langsung grojogan niku Pak maksudnya diuber anu pikantuk kathah ngoten lho. Nek lewat langsung latar niku langsung sekedhik Bu. Nek lewat grojogan niku pripun? Kon presa ta cara berpikirnya maha guru pengen itu oke. Niki bener maksudnya pengennya itu oke, lek itu berkah jenengan aku ngoten iku piye. Ampun nganu lho
lho cara jenengan pikirannya wis meleset ke kula niku. Bu, saat yang tepat menjadi kunci kita mendapatkan kualitas air hujan yang baik. Saat yang tepat, oke nggih? Sekalipun jenengan ada langsung tidak lewat talang, niku ya ditunggu ora begitu ana udan langsung ditampung. Kalau ini mau untuk konsumsi, kenapa? Karena polutan udaranya juga luar biasa. Napa nggone jenengan ra mau terlibat? Nek kula matahari cilik, Bu. Dadi lek udan nggih emang seketir. Nek malah guru ngeten iki, jadi malah preso sadurunge menapa lek takon apa, lek ndika jawab apa ngeten iki. Niki lek manjuk kaya jawab kali lek ndonga sengko jawabane dadine. Jadi saat yang tepat kenapa menjadi kunci? Karena sekalipun kita mengambil secara langsung, itu polutan udaranya juga sudah sangat pekat di lingkungan kita. Nah, nanti kalau ngambil sing saka grojokan, Bu, ya dilewatkan, Bu. Sapa ngerti dhuwur ki ana tikus nongkrong, ana kucing nongkrong, ana manuk ya badhe kongres ning riku. Yo mereka itu yo padha menungsane mek kita enggak tahu bahasanya yo do kongko-kongko, Bu. Biar itu larut dulu, baru kemudian kita tampung, kita saring. Lek nyaring ngagem napa? Sak duwene jenengan, duwe kain sekring, ora duwe kudu sing resik. Ora duwe yo kaos sing resik, ngono mawon nek iman-iman lho ngoten niku sing penting prinsipnya bersih, cari saringan yang rapat karena siapa tahu debu halusnya ikut terlarut di dalam air. Bar niku aja langsung jenengan unjuk kena, jenengan rayakin direbus kena, jenengan lebokke kendi kena. Sing penting iso ngresiki pikirane Yang tadi itu berarti kalau baca di internet itu kan hujan itu mengandung asam. Berarti itu mengandung asam itu ketika belum ditunggu berapa menit Bu tadi. Nah, niki biar sinau gatekke tenang sehingga air hujan itu asam. Kadang kula niku yen preso niki guru-guru, terutama guru-guru IPA niku nggih. Kalau air hujan asam pernah nggak muridnya disuruh ketika ada hujan itu ngecek? Ora ono ki. Yang saya hujan di satu tempat yang sama itu ukurannya akan fluktuatif karena itu ditentukan oleh kondisional. Hujan asam itu sebetulnya tidak pernah terjadi, itu hanya terjadi setelah revolusi industri dulu, Pak. Karena sih jenenge hujan asam ini hujan apa atau di pH berapa toh? Yang dikatakan hujan asam itu di bawah pH 6, Bu. Rata-rata hujan kita itu pH-nya 7 bahkan ada 8. Nah, hujan terbaik sing biasanya pH-nya dhuwur niku ketika udane deres bledeke nyamber-nyamber Bu niku mang jikuk rata-rata mereka sudah di atas pH 8, pH 9. Karena disetrum kali Gusti Allah, oleh alam sudah disetrum. Oke nggih? Jadi sing jenenge air hujan asam itu kualitas air hujan di satu tempat yang sama saja bisa fluktuatif. Orang aja karena kondisi nanti menentukan. Bar panas kentang-kentang misalnya 5 bulan kemudian baru aja hujan, itu kotor pun belum tentu itu hujan asam. Ini jika misal ada yang nggak tahu ya, ada yang nggak tahu misal ketika minum ternyata yang diambil basah langsung diminum itu menyebabkan apa? Sik basah, sik diminum. Oh iya, yang asam salah ngambil terus langsung diminum itu di badan nanti menyebabkan apa? Ora apa-apa, baik-baik saja. Terus apa meneh? Terus untuk terapi mata, tadi kan katanya hujan itu bagus untuk terapi mata. Itu caranya seperti apa? Jadi air basah ini dikurang-kurang, Mbak. Nah, nanti kalau memang kasus matanya serius, saya kasihkan tetes. Tetes yang kami buat ke propolis ini itu ekstraknya air hujan. Itu tetesnya, mohon maaf Pak. Udah. Nah, ini nanti kita bantu itu yang punya kasus mata. Nopo melek. Sudah, yakin, wis lega. Nah, kula senenge nek jawab ora maha guru ngeten iki. Berarti gampang lega, Bu. Silakan lanjut, Bu. Sakit gejala stroke, terkait stroke, apakah bisa buat terapi untuk penyembuhan air hujan? Insya Allah. Karena apa? Gejala stroke pemicunya apa, Mbak? Sing nyebabke apa darah tinggi, apa gula? Kebetulan darah tinggi. Oke. Kanan apa kiri, Mbak? Kiri semua Bu. Kiri semua. Berarti ini yang masalah di otak belah otak kanan. Niki sing rumah kudu hati-hati karena piyaine kriwil. Betul. Kriwilnya ini bukan karena dia wataknya kriwil, karena yang rusak jaringan sel kanan Bu, ini yang harus dipahami ke keluarga. Kenapa kalau orang ambil air kasusnya stroke mesti keluarganya tak perlu ketemu aku? Karena ben ora salah paham.
Dia kriwil itu karena yang rusak jaringan otak sel kanan, Bu. Otak sel kanan itu, belahan otak sel kanan itu adalah soal rasa. Niki kacau, rusak selnya. Dadi lek kriwil iki mergo ora kok wong nyanyi-nyanyi karo istu wong ngene, kan ya rusak sel kanan. Tapi kalau nanti yang rusak sel kiri kemudian yang terjadi lumpuh yang kanan, ini yang rusak karena jaringan otak sel kiri itu lebih ke dominan logika. Asal mergo akal gak iso nampa. Ora kriwil ning rumah. Nah, niki kriwil ning rumah jenengan diuji kesabarane karena memang yang rusak jaringan sel otak kanan. Insya Allah Mbak mangke manggi kula. Ada beberapa treatment caranya ngunjuk toyo basah, kemudian bagian yang lumpuh ini nanti disemprot dengan air asamnya. Nah, takaran minumnya disesuaikan usia beliau seperti apa, aktivitas sudah sampai di mana. Karena nyun sewu secara umum penderita stroke niku nek ngunjuk angel. Maka motivasi keluarga yang kuat. Bener wong stroke niku kabeh angel rata-rata. Ini secara umum. Nggih. Dilalai sing stroke niku sing kena jaringan otak sel kanan. Waduh, mbok apa ora beneran, Bu? Apa luput? Nah niki kula caosi preso, ben ngopo ben sing ngadepi oh ya iki sing ada kerusakan ini. Berarti aku kudu ngene ning ngoten iku. Oke?